20 mag-armas de fuego y man turned over na mga miyembros do Joint Task Force Basilan después sucedeu un Rido settlement na provincia del Basilan del Pebrero 24. El Rido settlement ya sucede entre con el dos clan na provincia del Basilan que tarda ya tiene conflicto na uno y otro. Ese dos clan amo el grupo de kanda Basi Aba y Ustads Gapur de Barangay Sulu, Tapiantana Island y Barahim y Mirang Hasan de Barangay Tung Umus na Tapiantana Island, ambos de Tabuan Lasa, provincia de Basilan, baga pasada a las 3 del tarde de miércoles. Es el cosa mismo ya confirma el commander del Western Mindanao Command, Lieutenant General Corleto Vinluan Jr. Asigun con Commander Vinluan, el settlement del ambos grupo ya inicia el magatropa del 4th Special Forces Battalion en coordinación con el Basilan Police Provincial Office, Ulama Council of Elders y Gobierno Local del Tabuan Lasa. El ambos grupo cuantos dekada ya tiene conflicto na uno y otro. El dos grupo ya firma ya asigun un peace covenant como commitment de estos na settlement que ya hace. El turnover del mag-armas de fuego ya hace na campo del militar na barangay Kabunbata na siyudad de Isabela na probinsya de Basilan.